Manager oibirabra Hoi nungaiba pause pause dagi tajabani bu pokai makhai saju paisa lauroi hai sibu chumabro hoi mani sibu soidrabro chumlabane somna chagadoriba adugi paisa somdagidi amatta lawjaroi yam nungai hoi bi aduga kainomadi haigum tawine bill du Ibema ketabi ningi ke sabamdo onarene asidine aginupa ani ke doba Likey Thamai nungdala tuna thamli base nangi nungshi saktamni Kikpiro nungshi rik loinai de nangi Sachegi ining tamna nangi leikolna Tim tapjaba Saraduna Laithopaduna Aidi hena nungshire Mattaw mandana Ira puraga Laklabadana Aigi naksida Aina nangbu ngaujaba Aina nangbu pamjaba Aina nangbu nungsi jaba Sekhambiradi Aidi natung ingani Nangbu aigi oigani Nangbu famjanaba Aidi sena jagani Aina kangdokpa Yingthokpa Natato Aina uhawa Khanghawa Nunggi nusi nanggi natawro Aigi mitki lamdidi Nangbu uduna lairiba Sumhapa nataw natamoy bukawiye Ikairanu aingonda Imang thana puragi Taibang sara salagi Nungshi nang bulak lone Miku mata kau ngamde Pugning marang hauhali Sachi mama Noigi khotriba hambruga leibro Sachi mama gi hambrudi Sachi mapa ga oinari kanda khot khre hambru leitre mapa loi khot khre